Jomi ole jat bela hoye lokko hori. Aro Sonali git pala hecche tomare nang dongor bap bhei lok. Ma bon lok, ija harbari Deban Lama Talukdar. Buro buri sogol bele ma bole. Sonar git pala hebor lokko dongor mui hoye bana aro no guri. Madi huri bera seng thole bhuyo madi sa el dole dobolla haboro sitti pel boni. Echere odingor moddhe tuli dongor molokko bak bak gurinei. Monang oye dacche hole sitti Romoni Mohon geng huli. Mode hiye bele hoye bana hap docchong no sitti. Jogi haborani sap gocchong. Ecche sonal git pala mui ecche hollei bom hositti tena holli bak gocchong. Dulo loge bele taram lo bele bunine taram lo. Ikkine gorongor sonali git pala mojitti arambo. Bongol dubot pan dongor ari mabi dan dongor. Aro ekko nuo pala ikkine mojitti rojonat mui anyong bap belok. Ibe olode bor pala biline jetti nang dongor. Muro udi bele hedanya thole samokkun sitti pedanya. Ikkine sunile hoi paribe bor pala mo sitti bol hejanya. Gengli gidor bor pala hejanya o. Hore sobar moddhe bojile jeno. Sujon sine bela icche, bir sine bela sitti, hebol se sitti ronei. Pondit lok bela bojone sine re sitti, kodai batrai sine jemon mo sitti. Hebolle lokko dani sine dane. Raja hajana bele kelung hor, pagole jacche dilung sor. Jara hicche holibo pittibi duniyar moddhe manob kulot jara agon mo sitti hoye bana dani jon. Dano dhormo gurile tare hoyonde sitti bana dani jon. E bor pala hodani holode mo sitti hebo. Ekkan jinis magana dile mo sitti, siyen obole je dan boli tare hon mo sitti. Ecche holi duniyar. Pudi puri bele Ram sorgot judi ekko dibe tenga jara goron di sitti dan dhormo. Dingi padilung mela hoya lokko hile diyo. Hecche dan dhormo dokkine sara goronde mo sitti. Genguli gidor mor hundibo godo pujot sitti hoye bana pujo di. Madi gumuro bela huri nei ma sitti. Sora samukkun bela tuli nei. Mor ecche hollibo molokko, mor goda hoibot bo hoyegi, 100 tenga, 50 tenga, 10 tenga, 5 tenga, 2 tenga, mo sitti 1 tenga. Jara dana dokkine gurinei molokko jogon dibekki 500 ba solo ugure sitti tuli nei. Sugor puji bela sitti hoye bana long hena ma sitti. Manjo mukti bela sitti hoye bor bena ecche jara dibekki dan dhormo. Amar olode Genguli satro moddhe amar olode ubogido goja loi bor dena. Ranga loge hinong sitti hoye bana hala bo ma sitti senotte. Mui judo guri nang di dongotte ma sitti bor pala bilinei ai. Ibe olode ma sitti bor diye hobole pala bo. Pudi puri bele ram sorgol holung bador acche sitti dan hole olokko dar horgo. Dani dar pujji sole jokke goron hundibo hoyegi khani magonya bhikkhuko udi ja sitti hobole dan dhormo. Muro udi bele edanya tuli samukkun pedanya. Ecche hollibo dhano dokkine jedokke goron ecche dani manuchchune mo sitti sini olode ikkine ei boraniyo amar se janye mo sitti. Bagale ja sor didong raja hajana kor didong 10 5 tenga 150 tenga 100 100 tenga jara diyon. Jone jone o sitti thena hebor siya bor didong. Sohori gile bela hoye bana thak benga bane ujune baj benga. Hecche hebolle mor bunnibo baba, tui do golle hollibo mo sitti. Egene docchi jogon hollibo mor genguli gido poibot geng hollere gom lagi. Narodor hajjo bine jondro bo ole dol dini. Golle dhan dhormo hecche geng holle hudi ja sitti hebolle lokko 10 tenga. Bariccha sumi bela sareyoi, tagol hinine dhareyoi. 10 tenga ecche geng ulle udi je dano dokkine gurinei ai tui hulli bor sorgo mora puri bhubonot. Purbo jormor moddhe hajar hajar briddhi tenga tui bareyoi. Pire sorga bele hoye bana gur gur gur. Dibucche putte bele hoye bana dhano phul mo sitti. Nabidor hijikkoi habong sul. 10 tenga ecche hulibo hanima oinne bhikkhu brahmonor san guri. Ami ecche dej dogor bere bere Narodor khaddo chondro duri niyai. Jogon tomar Lokki Nogor idu mui porjongi mo sitti. Mor nange hulibo 10 tenga dinedi mo lokko. Ecche nori buyon moddhe legi puri rageyon hajar hajar bidi tenga mo sitti ei danotte bilinei ai. Tena hulibo sorgo phul mo sitti. Suli suli bele poi batton mo sitti. Sorgo hulo debogone molokko Biswamitro muni Dhormo Raja Judhisti Jom Rajai bekkune jogone hoi pajjon. Do haba biniye bele do habe udilo manucche sogaje paja harat po mare. Sona nittit durine pap punyore mabodon mositti senabo dhormo polan bej bile. Biswamitro muni mabi thoye holibo to nange. Baji biya bela tulong dek pide thegilong te dek tek mositti. Pappanottun bela dhormo bej mositti. Oye batso sajeyon doccho tenga more dan dhormo gurinei ecche holebo sorgo Amorapuri debgone ton dagi biline dano bulle. Dano dokkiner holebo dani jon biline sitti legi purine rageyon. Gadde madol bele bebede paderani hebede yo halor moddhe 10 tenga loi mositti jogon dan dhormo geng hullere dile tui. Sei dano dokkinitte biline purbo jorme tui hajar hajar lokkho lokkho briddhi tenga tui pebede. Khajur gajot bele mona tok pera buyonne sorer dok andikka bilung bele mojo tok. Hebol mor guro bei doccho tenga more dan gurine hi holle ecche holebo hoyegi. Tor ecche holebo pube jaj, pojime jaj, uttore jaj, dogine jaj, sergun pittimi judi gurile mositti. Kaje horme bele bhari jok tor lagi biline bangade durile madi tomabo sona hok mositti. Sorma huro bela khuddi do porom lokkiye olokki lamine tora icche sonali ghor bari moddhe bela sitti hoye bana buk di do. Oye bujo bojorot khuji mukkiye songorot porom lokki udinei mositti tena bojore bojor mositti. Done sombode ban gurinei icche tedogi biline lokkiye bojor bojor to gorot. Bungo tolat bela hoye bana dandale bella dore randali. O lokki lami lokki udine togoro moddhe jon hodibo sitti bandali. Bojekke todege bela so huroi sibit gacchone bodul oi. Gurobe tor icche doccho tenga dan dhormo hono dine no puroi. Sela mojor bhanda sing hidro madat koide gil songra dumuttan moide bil. Kaje horme bele mositti bari niyei molokko ikko tenga bangine hajar hajar lokkho lokkho tenga biddhi oi molokko. Ecche lokki buk dine hodok ibiline hundi bolokko goron moddhe sonar sompoti lokki sompoti ecche hodo bari jedo dinot din. Pada habi bele bor pitte lolung tagolok siya sok hitte belle do hotton het hitte molokko joran dilo pet pitte. Adara mal hecche tottun tedo biline mositti mujunge sele holli gua guru urua. Piccho sele edo urua mositti pijire sele holli gua mositti mojuro. Ujonot sele hecche sagolo urua mositti sedokke gurinei adara mal sompotti tedo tottun hebolle mositti to gorot. Bojor bojor je to gorot. Guru banilung sitti hudo pei hebolle. Ecche holebo hadara malor tor hoye bana uno nei mositti. Sattan gor bele 13 hamar mositti odo biline tor jonomot mositti. Pada bajot Rambola lokki udinei to gorot piccho mujunge dedung bili gor bora mositti aro dan gola. Pada habi bor bette lolung tagolong ne sok itte mositti tenabo kuroi gattak kodak moje gotto oak. Guruye gotto holibo ambo mositti sagole gotto me ede dido kij kiji gorai dido dumdumi. Tena sitti hoye hebolle lokko holi olokki laminei to gorot. Daru badi bele bortora sorma huroi sojora lolung bazarot kodora ecche hane guro bei odo bilinei e doccho tenga dan dhormo tui guri gengulle re mo sitti. Ei sompottini odo bilinei tengai poije molokkor sona rubai bekkani ire manek don dolot. Obro sona mo sitti odo biline bojore bojor gor bora o. Hoya pujo bela pajorot khuji mokkiya songorot 33 jadi manuchun uttakki biline mo sitti tena bo hoyegi to gorot. Udij badi jebele to gorot. Bela biye bela tattani dollo muba hattani molokko hocche 33 jadi gorba udij udile habede mono hujeya erai maje mo sitti. Tele jule mo sitti giyot pora telot baja habede bili bat pani mo sitti. Bujikke todege sohuroi lokki judi hulli ba buk dile sonali gorbari moddhe dor hono dine no puroi. Bele muni bele hoye bana tara mot tule tulilungne alamo. Sottur sogole degile mo sitti. Ecche ole bana tore jane dak lokko hoye bana salamot mo sitti. Doga somoloi bele kut pure sigon sorat ne dud duri. Thengot duri bujona guri pottak diyen at jur guri ne ecche salam guri pottak bile lokko tor sotture. Sugori loge bela hotke dak hecche gurobe, doccho tenga dano dhormoi bilinei lokkiye buk dinei. Dele sotture tore ecche holle hoye bana pot di diyak. Ecche holle bo tomon dele bo sottur sogolor mo sitti tena holle bo hoye bana bojje dak mo sitti. Nogan habine bela sitti uye bana paneyo. Thagol hini bela hoye sitti dhare yo. Ha, guro bei. Ei doccho tenga hodok bo duge holo je gurine kami yo aj mo sitti. Danot pholak bela hoye bana ghumguni Hindronatto jonjoni mo sitti pagana pora tondoni. Ecche hodok hunlibo tor ser hitte goro sero hola bereya gurinei. Ede gora didek beline sitti hoya bana ja dum dumi. Gora dumutton hoye lokko moidenat pide sijelo. Sona hande sero dokke gurinei dinot din hundi bua puo jaba nadin pudin mojitti. Biledi bajar guri hana hudi gottak bilinei. Ojor pudo boi mo sitti thena hondi biledi bazaro guri oli dagi didiak puo sobare hanilea. Sona handiya sero dokke gurine todak biline debor boganni boge dak, debor sugo suge dak mo sitti. Ei danor phole biline mo lokko hoyegi nadin budin jonme dak bili tor hecche hondibo dule dak boja bai. Tena hondibo dulonot. Manik begena bele jol jole bundugot borei luo gole tor sonali gor bari moddhe dinot din odo biline hol hole. Bunduk mari bele keppude tore hecche hollibo bujona gottak ki tiri tin jadi bekkune. Pire sorga bele gur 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 di ucche bucche dano bul yo alor moddhe majoni gurinei mojitti. Purbo jorme gottebe biline dano dorme mojitti punno hoine sokke gore basitti tena rajor phul. Madi buri bele bor mede sago aga hor mede doccho tenga dano dorme biline purbo jorme raja hule jorme de. Mani jormani jon jorme de hoyene guro bei. Bagole jande sot dongor raja hajana hor dongor bela biye god dongor kaye jitte kaye mone sorgor omboro ji bor dongor. Mone gorot bela thegene tore bor dongotte guro beibo egene doccho tengar bor dongor mojitti tena aro egene. Hinilung bazarot bele thaikkara hecche hollebo mojitti ei hollebo hoyegi dormor hondibo mojitti tenabo hoye borani pajpara. Mujuno madi bele pekkoi song hurer sarale mekkoi song. Jongolo moddhe ecche mone riji hullibo jara denot boni agon ek hoda bajjo loi mojitti ekkan bor mojitti. Amar genguli gunor olode hajar hajar bor dinedi ekkan ole nichchoi lagibo bili siyan olode amar genguli gidor gido bor. Muro udi bele hedanya tuli samokkun pedanya muni rijir ek bor loi amar hajar boror olode lokko sejanya o. Nogal habine bela lokko paneyo. Tagol hinine bela sitti dhareyo aj mo lokko. Icche doccho dega hodok bo mora gajor tole jum jodi moja pugittun hamor hei, puk jugor hamor hei, mo lokko jorot biji rodot sugei niyai. Sei doccho dega hoya bana hamiyo. Dunno baje bela tho dile, paja harat tho dile, ecche doyer doyer, nabolok nabolok pojare. Sini michri bela era maj sogoni no hini jon, mo lokko mokkore yo no dile. Do haba biringe do habe udilo banicche so baje paja harat po mare. Sei doccho tenga ragiyo geng pille udi je hoya bana mo nange. Sela mojor banna sing hidiro mada hoide gile songora dumutton hoide bil ei dano dhormo tor jedo noi. Hono din elokko hondo nodo noi hono din. Pire sorga gur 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 pebe goi ecche hollibo mojitti yo hallo gele sorgo hulor moddhe ui jonom. Hajar hajar lokko lokko tenga bana hoye bolle hoye ki sorgo hul. Bagole jande sor dongor, e hale ui hale pebatte biline mui icche hoye bana bor dongor. Gongat delung bela hoye bana dol pada, ma sitti soro bola kol hada. Ecche hole bo lega pora siginei MA BA pass guri mojitti. Gari gora sorinei hecche hole bo pakka building sat bari bele tero hamar sanye guri tenei te. Mani sormani jono dakkoi bili puo jaba. Badol mari thaj giri hecche hodakkoi bili hine legai porai majitti pudin nadin puo jaba bekko no dakkoi majitti khat giri. Bagole jat bela hoye bara sar dangor bela biyane goddongor. Edo khaye mon siddhi ye dore ecche hoye guro beibo mui bor dongor. Hojol brikko bele hoye bana seye tok pera buyonne sorer duk. Ecche doja dojpo no lagi mora mittu no oinei, ogot obade bele no jeinei. Bibod abode no puri molokko. Mor madar moddhe hodokkani thik niju lage, ekkan thik nijun bele 1 bojor. E senjan gurine tor hoye bana eye dok duniyat. Badol mari bela pokkiye ajuri pelang sottine tor nadin bodin puo jaba bibod abode no puri mora mittu no oinei. Mono moddhe dukko no lagi, ei ogode obade no jeinei. Ei lamba gurinei tedak biline hoye dokko jonomot. Badol marine hobuot, bandor berar sobuot, ecche holebo din din bo mojiti. Anando hujiye jingani hadede biline hoye lokko hebolle hoye bana to monot. Bagole jar sor dilung, raja hajana hor dilung, bela biyene ghor dilung, hajar hajar sode sottore jokke bor dilung. Do haba biringe do habe udilo banijje so gaje, judi bekkani hajar hajar sode sot judi no lage. Hajarottun bela mojitti hoyek sot, sodottun bela 40 jen ole 50 jen, 50 jenottun mojitti 10 20 gan. 10 20 ganottun mojitti 10 jan 5 jan ole sei borani ade ade side side ar lagibo. Lolung bazar bele takkara o. Ecche gurobe mor ecche hollibo, omboro ji borani Narodor haddo bine durinei mui dongor, ei borani ade ade side side. Gurobe ibo ecche habol hoya paj para o. Mono gorot bele tegene duri jodon jong bene muiyo bor dilung guro beibo tore 10 tenga bor egene habol jajitti egene. Dona doni bele oye lokkot jumburi hudolo lamine gui puri. Tor ecche sonali botta ecche hebolle sorgo hombor jibor muiyo dongor da tum guri. Sono seni bele pejare etto dollong kedare hebolle o guro bei. Bala hong bele mondo hong bekkani mondo hole jetti map guri. Gom hole malen tuiyo ajirbad more dij, ecche hebol duniyat hoye hi. Tor sonali botta dilung hebol mui, halokko thum guri. Tor guro bebore bejar noi, hocche dada hebol hi bejar noi. Suguri loge bela hoye bana pan hedo. Ijoron nigili bela hoye bana sanjedo mojetti. Majon girigan ecche tona sombode, ban biline ecche hule bodde jot songsaro moddhe bazare nogore mojetti. Tenga thojong bala hajalong rama ruma sajeggo ek logang, puigang, argang, dergang, monugang, pinigang mojetti. Sidegang ranga matte sor hullibo, molokko daga sor Kolkata, Borma dej ecche hullibo, American, Japan. Ecche Thailand rastro porjonto molokke Sinot Japanot tor hullibo, mojetti majon giri gyan nang jedo. Kelak danun mela hoye lokko huro. Lokkiye judi hecche sora hole ba mojetti bhuk dile duniyar ba mojetti. Sunam biditto mojetti kuna manuje no pudoi. Suguri loge bele pan geinei molokko tena hondi hi gojje ari mabi dan dine oi. Tor hecche hollibo molokko tena hollibo hajar hajar lokko lokko mojetti. Sombudo hugure molokko tena hollibo kumbani hollibo mojetti re majonya nagano hono dine no lugoi. Bagale jat hoye sor dilung raja hajana hor dilung. E guro bei tore mui dojjo thenganne hoye dano dhormor phole mui. Ebole bor dilung. Bagale jat hoye bana sor dongor nonare, oi. Ecche holibo mojitti doccho huribo thega jogon tui bhog sijjoj. Ecche gurobe tore ecche sorgo puri hombor ji hoye bana mui tore bor dongor. Saji Narod bele hoye bana sambadi pelle dore randali bungo tolat sitti dandali. Hecche sorgo hulo romboroji borani tore dogor hoye lokko doccho huribo tengar jogon holibo dan dokkine guri diye. Suni thebe lokko han badi. Bariccha sumi bela hoye bana sare yo. Thagol hini bela hoye bana thare yo sorgo ombora purir moddhe. Yo hal poro hal pujjana mojitti ei dano dhormo phole bilini ai. Hajar hajar hecche holle obo mojitti tenga poija dhon dolot. Sona rubo hecche putro adi bekkani holle obo bojor bojor mojitti yo hal poro hal pujjana holle obo tui dhono sompotti bareyoj. Bhol dugot bela hoye bana phan gore dhamma lokko hoye gi. Dani sogole bele dan gore mholokko. Pekko do oilo bela hoye bana si, si, si. Sela modor bela hoye bana Panda Singh hidro madan ne koi diya gi. Icche dani sogole dan golle honno noi mojitti hecche hole ba kono din. Gabje madoli bele bebede bhaderani kebede sorgo mora purijjene yogal porogal pujjendo. Sei dano dhormogano pebede mojitti. Madi huri bela seng tholi buyo madi ne el tholi dobolla haboro sitti pelgunei. Ecche hole bo hamar Changma Sondro moddhe jigun Bharodor kaddo bine duri nai mojitti ubo goja loi gadujjon jogon holi bo kuleyon de. Ebor holeyon de ging hole. Khadi buni bela pajonye tenga bailung thadonye mojitti. Geng holi jatto jattur jiye hecche holi bo mojitti. Thagur phenjang hecche moni riji san gori mojitti tara holakke mojitti magonye. Debta hujot bela phan didak, hari mabine dhan didak. Kiju golar dan sunine Narodor haddo jontro ro suni. 10-5 tenga senotte 10-5 jone kiji hudum boi hecche murubbi sogole mojitti bujo hija danidar, danidar putro sogole. Senotte bile sitti hoye bana dan dide o. Dano hulle bele dhano jemon phole. Oilo sei dhormo bol. Haye mone haye sitte se no lagi bilinei hecche mui dongor mojitti sorgo hulo omboro jibor. Oye bujo bela bodorot kuji mukke bela songorot duno hadi dongorot boyer bacche bor gorot. Ei danotte bilinei ecche olokki lamine lokki udine to gorot mojitti. Pada habi bele bor pette lolung thaglong ne, sog ette belle dotton sitti hetke ette o. Ecche holebo hadara sombude mo sitti holebo moj guru het gora juri nei molokko. Ecche hedo huro sagolo gor hecche holebo mo sitti huro gor odo biline ser gittiya. Pada bajonne rambola mo sitti hoyegi hundibo ser gitte de duk dan gola. Badal mari bela pokkiye hajuri helelo sochiniye mo sitti. Tore dido bojor bojor biline hecche ei danatte biline mo sitti jugei dido lokkiye. Daru badi bela lokko hoye bana bor dora lolung bazarot kodora tore lokkiye bereniye. Ecche dan gola tedo biline mo sitti ser gittiya. Tena holebo mo sitti goro bora. Oye pujo bela bazarot kuji mokkene songoro. Ecche holebo hoyegi bojor bojor. Ecche holle mo sitti lokki bandali udine hei hei no hure do bilinei. Ecche holebo bana lokki bandalo jinissani hoye bana to gorot. Manik bena bela hoye bana jol jole. Bundugot porelung bela logoli muni hujilung ne mua muni. Hecche tor lokki bandalo gor bari, tirissin jadi bela hudi nei lokko hodo biline to goron moddhe akkol holi. Khajur gajot bela mona thok, pera buyot bela sorer dok, andi kabi nei mojo thok. Ei dhana dokkine phola pheline hecche holi uba ma sitti tor madi doma durile malen. Tonne ecche hoye lokko sona ok, khone bo hekko denga bangile hajar hajar lokko lokko biddhi ok. Raja hajana bela hoye bana helung ho. Bangale jat bela hoye bana dilung sorma sitti. Ecche holibo pakka building hulibo, ma sitti raja hulene jorme nei purbo hulot jonomot. Puro thale hulibo pedegoi piline ui hale ei hale ma sitti. Ecche hulibo raja hudine pedegoi sattala pakka building rajar ghor. Raja hajana bela hoye bana hor hede ma sitti. Tirittin jadi sogol ecche to rajbarit hudiniya, ibo madi pora khajana tena hulli wa kor pede. Pire sorga bela gur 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 di ucche hudelo dano bul hanot pininei roni bul. Hecche sorgo hulor singhejoni raja oinei hoi ma sitti sekke hulibo palon gotte rajbhubon ma sitti tena gotte goi jormo di. Ode goi ulinei rajor hul. Bachchuri habine bele hoye bana thaj guri molokko dena hi gojjo, Ang rajai gojje hal giri. Dhone mane hecche holibo sombode ode bhelinei mo sitti. E suge hanonde hebolle gotte goi bilinei. Hebolle rajgiri. Helak bandora bela hoye lokko ho pada. Aye biya phurine heccha hole wa ma sitti. Jemon ecche holibo molokko thena holibo lega pora hatgiri odakkoi bilinei mo sitti thena aro siya puo jaba. Manik begena bele sage dak bora bondukko thage dak lokko holibo mo sitti. Ecche puo sai holibo molokko thena bo sauri mauri bene be. Dhone male hobab nei, tenga poije hobab nei, dhane sole hobab nei, mo sitti. Dole phale dak hicche holibo mo sitti, biddu hal pujjendo molokko puo jaba. Dogori thalot bela tuduk tuk debeda buji dilung bo bonya udrone bugut dup. Boi poi nogottak biline hono dine elokko monot duk. Monot badon bela duduge mo sitti, huju helakke huduge. E sorbo jinghani hadede bilinei. Ebol sittire mon sugiye. Pujje hangara bela hoya bana olo na. Pide sijalung bela hoya lokko pogonot kabor solung ja dogonot. Sona hanje sero sodokke gurinei mo sitti. Mile morot po hecche holibo dule dak biline debor bhogani bhoge dak debor sugone suge dak. Sona hanje sero sodokke gurinei nagor nagor gurinei lokko. Ecche sonar pojaba sundibo dule da biline hoye bana sitti dulonot. Pagana dat muiyot dilung hoye lokko gor gori sigon sora ne sor sori mo sitti. Mile morot poi sokke godakkoi mo sitti hicche holibo sero sodokkiya gurinei. Nagor nagor gurinei gottak holibo hoye puo sabai. Hebol jiya lokko heri heri. Jot bala sorjong raja hajana horjong. Yo hale ar ui hale ecche holebo, ei jonomor moddhe mo jitti suge sandiye majon giri gurinei. Puro hale hecche holibo sorme dagoi piline mo sitti senotte sorgo hulor ombor jine bor diyongor. Pane hiye bele hoye lokko hoye bolle helung got guru dagilung ja siborot. Tore bor diyongor ecche hoye bana mo sitti hajar hajar bele sitti sode sot. Do haba piringe bela sitti do habe udilo banicche so gaje baja harat po mare. Judi hicche bekkani hajar hajar sode sot bekkani judi yo no lage. Sorgo hulo homboro ji borani hecche hoyene o guro bei. Tore do bor diyongor. Ajoro madattun bele di 100, sodottun 40-chan, 50-chan, 40-chanottun 10 5-chan. Se borani hade hade side side hoye bana lagibo. Bade rani bela huye bana hebede nora. Gabdiya madol bela huye bana bebede ecche habolle guro bei. Haye mone haye jitte bor dongor hecche holli hi ei borani nichchoi hade hade tui bebede. Pekko do oilo bela se sitti sing sing sing, siji daro bela huring sing, nittit tuli nei ma bogin mage pabonne pello in. Muni riji sogole bor dile molokko ek bajjo loi bele ekkan bor. Geng holi gidottun holode mo sitti hajar hajar bor dine ekkan nole ekkan lagibo biline sette geng holi gine mo sitti. Tara senotte lokko hundi bo Narodor haddo bine durine donde bor. Je bor dilung bele hoye hebo lokkore hoye hi. E hondon no obo hoyene guro bei. Ebol ja honodin. Siju hale bele saire mo. Ebol hoye lokko hela jari ronge. Ballo hale bele jaire mon, hodo ronge donge. Ecche jubok hale gelo mon, hoye lokko hoye gi gabur mile asone. Biddu hale bele gelo re mon, hoye ar dhormo siliya mon. Mora gajot bela bhaino sar jolok kadane pholok jar, buddhu halot pholegi sokke buro halle jinganit. Sigun olakke dhormo bola jitti, dani dharmo jitti. Ei halar moddhe dan dokkine goronde, hecche hulibo neye na dongsa, hanima onya bhikkhu gore dan donde. Gabje madolne bebattei, bade rani hebattei, purbo dhorme pebattei. Bongal dubot bela pan goron, hari mabine dan goron, sette biline dani dar pujji sola setti hoye bana dan goron. Baricha sumi bela hoye bana sare don, thagol hini dare don. Ei halacche suge anonde hoide jingani hoye jogon holibo mojitti tumobo. U jorme porjonto sorgo mora purir moddhe bekkani tubenei mojitti tena holibo Dhormo Raja Juditti. Ecche sorgo hulor moddhe mojitti Brahmapuro moddhe yo ragei don. Sugori loge bela huye bana pan gedo hidror niline sansedo. Ei danotte biline holokki lami lokki udine sona rubai gor bori hire manik don dolut ecche moj guru molokko sagol guru atube niyai. Dano ola bani niyai mojitti majon giri gurine pakka building tuli niyai. Tor majon girigan deje bideje hoye bana lokko bajare nore tagone mondore hebonne tonange biline nang jedo. Sorma huro bela hoye lokko hoye nonare hoye bana jel hotti hud dinei. Debeda huji bela buk dinei. Porom lokkiye tore ecche holleyo hoye bana buk dinei. Kinyung badoro bela hoye bor jari, mojitti odo goi pakka building gor bari. Bole sore lung bela horoman mojitti sumo pani ja goromon. Tor ecche majon girigen din din, ponni majuno san guri bari jedo mojitti tenabo tor iye do porano moddhe jonoman. Hajur baja bela hoye bana mona do. Pera buyot bela hoye lokko sorer dok, andik kabinei mojo dok. Din din hecche hole botor sonali gor bari moddhe udij badija udinei mojitti pagunon no morok, sujje geman butte ngok, padri geman digeli ok. Dele sotture bela hoye lokko pod dedok. Pule tullong bele alamot, bene bonine saramot, sottur sogole degile denat bele jur guri tore jane dak salamot mojitti. Kuri dina mon nange je dan dhormo gurine se danor phole biline sottur sogole mojitti. Sugori loge bele kotke dak ecche hule to mon dele bottol jono mon dele mojitti sedokke guri bojjan de dok guri. To mon dele malen sottur sogole bojje dao. bela hoye bana sore do. Abot bibodot bele no purim hojitti, obode ogade bele no jeinei. Osuk besuk bele no oinei mo jitti. Bibod habodor moddhe holebo no purim molokko hoyegi, mor madat tigini jul hodokkani age molokko. Sejanye gurine bele bojor bojor hundibot lokko hoye bana dor eye do. Mono horot bela hoye bana thegene thuri jodon jong bene hecche tore dilung mui hoye omboro jibor dilunge mui egene. Jebor dilung bela hoye sitti roi hebolle mone sot. E por pedegoi bilinei hoye gurobe. Hebolle adea. Dona doni bela hoye bana jumburi hudon no lamine gui puri. Hecche tore sonali bottam huyo dilung hoye guro bei hoye thum guri. Sono seni bela sitti hoye bana pedal loj mo sitti. Jongola edduri lokko hoye bana hedar toj ecche holibo bala hong mondo hong. Bala hole bela bor dibe, mondo hole bagen map guri ecche holibo hoye gi gurobe. Judi ecche holibo lokki mondo hole yo tui. Hebol jia sitti bejar no.